khe jeba bthai yo bkha bai ya ye, bkha bai ya khe tong ou. Isor ni kauthai kthar pormo joto ni baoh ye sabo tho. Brao ni baoh ye, hing khe, taoh wo prarthana khe nai. Kchusoyang Probhu Isor, skangther wo nini thing yo khakchang thaitham chouh chung sama tongmai ou hing ye ma choung ou. Khakchangmo bai tre khoma sainaima, hing khe kau kchaihmo pho, bo thaitham se ong nai hing ye ma choung ou. Hing khe, bo nairuhmo panda wo aro ni chini desh no hing phi rasti, jara sangsari rao ba chini Bharat borso je hamyagmo hingmo khe keha dei khe. Are pho jara Christian wo je khathoinai rao, brao ni baoh panda wo khe bo hamyagmo Greek kau bai tong ou, bo khe char khantao, char prokar. Chung Ganganagar Presbytery Motha rao betha khe ye chini Bidhu samo chung bung rimo se chung rimemani chung mai ya ong ye tong pho. Are pho chung rimaimo le sachouh se, are pho chung no paukhlai ya khe, chung pho bini baoh panda wo paukhlai ya sei. Are ong ba ye Isor thing yo yaphaihmaimo sisa chouh pho randi yagma keha poicha rimo dei khe, abo dei khe ongmemani baoh ye Jisu ni kaukma tongmema bai bini nouhkhong tongmanaima chung mondoli rao pho khakchang. Tini Sunday, Isor ni sal wo abo girja wo kaphainai joto no Isor ni mmung bai chibai yaphai ja ou. Abo tini yo chung joto simo dei, farewell program, chini farewell program, chung olo khe tong ou. Tini yo khe chung abo dei ma program chung taoh wo chung khemo, abo dei le chung asa khe ya. Chung khe abo missionary pho ong ya, worker pho ong ya, church ni abo member pho ong ya. Akhe mang mi abo tini bo panda wo tini yo abo dei ma farewell program khe mi hing ye ang bo chounglai ha. Tini yo, tini bo panda wo abo farewell program khe nani program je snammo ni baoh ye tini Motha ni Motha committee ni sahka wo khakchangmo ma sa ou. Skang wo abo dei program, farewell program ong de ong ha le si ya, abo tini first time de pho si ya. Ang khnamo dei khe tini first time ong ha, abo dei ang khna ha. To abo ni karno pho betha khe khakchang ha. Ang kau khe ang sa ya, thainoi thaitham point ang sa nai. Poila wo khe, chung Ganganagar je posting je maimo khe, bekhe sa nai, chung pho bari khe li ou, karon khe ani aro posting wo phaimo ni skang wo khe, aini posting khe Silachori yo tong ou, Sabroom ni jangkhouh bai. Aini para ni thing khe 10 ghonta nang ou aro zaga souhnani khe. Ang khe oro Silachori yo tong phru khe, chuti tong pho para wo bo thanng ya, 3 din chuti tong pho para wo bo thanng ya, ang karon thanngnani khe 1 din nang ou, phainani 1 din nang ou. Abo 3 din chuti tong pho 1 din chouh para wo tongmai nai hing ye ang para wo bo thanng ya. Waiha chung transfer namo ni skang wo, transfer order baihkhouhmo ni skang wo, waiha chung Korbuk wo chung berai thanng ha o phuh wo. Ang khe o phuh wo Korbuk wo video khe chini abo executive secretary kcham, abo Reverend Chongmun Rai ni bsala. Bung pho aini batchmate klái ou, abo bung pho oro Korbuk wo posting wo tong ou, o phuh wo. To waiha Robibar sarui yo chung berai thanng ha, akhe bini broi bai aini broi brao kau sa ye, abo bini Korbuk video broi aini broi ni thing yo so abo transfer order ong nai. Akhe chung khe transfer ong nai hing ye aini broi ni thing yo sa ou. Akhe Robibar hor wo aini broi ang no sung ou, abo nung bo khna ya de, abo transfer order de baihkhouh nai, abo Korbuk video ni broi khe abo dei, abo dei sa ou. Akhe nung khe si ya de, abo dei khe ye ang no sung ou. Ang sa ou, abo dei le si ya. Abo brek bung brek khe khna ha, ang le si ya, hing ye sa ou. Akhe aini broi o phuh wo sa ou. Akhe transfer order ong nai khe nung buktui yo transfer ong khe nung choice khe ou. Ong khe sung ou ang no. Aini broi ni thing yo ang sa ou, je kunu zaga wo Tripura ni bising yo khe transfer ong khe le ang kunu osubida kroi. Je kunu zaga wo pho Tripura khe jehetu sorkari kormochari ongmo ba je kunu zaga wo transfer ongmai nai, je kunu zaga wo transfer ong khe bo aini panda khe kunu problem kroi hing ye sa ou. Akhe bung no ang no sung ou. Akhe nung abo Ganganagar wo nini pal, abo Ganganagar wo pastor kacham khe aini classmate, hostel wo tonglai phru abo chung roommate klái ou. Abo oro posting ongmani skang wo bo 2019 wo bung poila oro posting obo phai phru abo bung no ang visit wo phai ha. Abo pho aini broi pho sipai ha. Aini broi arphuh wo sung ha, abo nini pal je tongmo zaga Ganganagar wo, aro block tong ya de hing ye sung ou, tong ou. Akhe oro posting mai khe nung khusi ong nai de hing ye sung ou ang no. Problem ong nai de o zaga wo hing ye ang no sung ha. Aini broi no ang sa ha, Ganganagar wo khe Kaubru Ganganagar khe gausaba pho kom, satta gausaba, ang khe oro posting mai khe no problem kroi ong nai. Akhe chung taoh wo tongmo zaga Silachari ni slái khe para pho samo ong nai. Akhe weekend rao wo pho para wo thanngmai nai, oro Ganganagar wo posting mai khe no ham nai. Ani khe problem kroi ong nai o zaga wo mai khe hing ye ang sa ha. Akhe abo khe Robibar hor. Akhe Sombar, Mongolbar thanng ha, Budbar wo ang meeting wo thanng ha, DM office wo, Udaipur wo. Akhe sarui yo meeting paimo ni yakgu wo ang Silachari yo back thanng phru wo order, aini WhatsApp wo order khe ang nuh ha. Ang khulao ye aini mung bo tong abo posting khe